Euromängupäev on olnud Eesti spordis ikka pidupäeva eest. Sel aastal juhtus aga suisa nii, et mõlemad eurosarjas kaasalevad Eesti võrkpalliklubid saavad end proovile panna täielik Euroopa tippliigade klubidega. Saaremaa võrkpalliklubi kohtub siin Kuressaares prantslaste Poitiega ja Pärnu võrkpalliklubi mängib itaallaste Monzaga. Meid huvitab aga see, milline näeb välja euromängude köögipool. Great day today! Welcome guys, ärge narvistage! Enjoy this day guys! Kutsmus, this is Estonian! Nii nagu Eurosaringi käib, härra president! Kus kohast olite hommikul, kui lund auto pealt oli vaja sõugata? Töö käib! Kuna lüüa see! Türi paide väätsa, noh! Tavalist tükki teeme väikse muna ja tegin täna väiks kala ka ja tomatit, midagi väsket. Hommikusöök on ju päeva alus, et siin tuleb kõva söök teha ja nii tuleb tegus päev. Lumi! Ikkagi väga, väga suur klubi on vastas, kui me mõtleme, et Prantsusmaa kuulub Euroopa paremate liigade hulka ja Poitier on seal siis hetkel viiendal kohal, et millised need Saaremaa võimalused võiksid olla? Näeks sellega see, et meil läheb ikka pees raskeks, aga peame olema kannatlikud ja mingil hetk võibolla natuke hakkab riskema. Ja aga kõige tähtsam ikkagi targalt mängida, et ei teeks üks lõlja vigu ja nüüd oodata oma hetke. Ära nüüd jamaga siin, kututame siin tuld ja meie kõrad. Liigub küll, jah? Meie kõrad. Ega siin vastased ju ka ei maga. Jaa. Töö käib. Let's go, one leg, toes heels. One leg, toes heels, ball overhead. Ma olen selles spordimaailmas nii palju ringlend, et teatud treenerid, kellega tunned klappi ja asja, siis on alati rõõm. Ja rõõmas kindlasti üks nendest on. Et selle kohta jällegi on veniks öelnud, et üks veregrupp, et siis on laabub kõik. Welcome guys, ärge narvistage! Yeah? And komikust! Homik. I have to learn this language but for me it's the really hard language to learn, and like a Polish for you. Yeah, I think that will be better. But today we have a really difficult team, and this team has a lot of experience, and so we will see. Yeah. Do you hope to play tonight? I hope so, but. I'm after 5 days after injury, so right now it can be a little bit problem, but let's see. Problem is in my head, yeah? I don't feel a lot of pain in my legs, so we'll see, yeah? The winter is now here and snow has fallen down. How do you feel it in here? Too cold? No, not too cold. I mean, especially for me, I was in Russia for 5 years, so I can feel the cold, and it's not that uncomfortable. Cold is cold, you just need good clothes and then everything's fine. What are Saaremaa's strengths? Do you already know them? They have a pretty steady reception, and I hope we can go through with our service and give them problems. Yeah, we'll see, but they play, like I said, they play good volleyball, so it's not that it's pretty easy task today. About Estonian volleyball, the Estonian national team has played quite well in the last years. How much do you know about Estonian volleyball, and what do you think about the recent years? I mean, I think in the recent years a lot of considered smaller countries grew a lot in volleyball, and they are competing now with the older and bigger countries, which is really good for the competition, especially in Europe. There's a lot of
a lot of good teams, and it's not any more easy that you say, okay, you go to Estonia, to Finland, to Austria, or whatever, and you'll win probably. So that's really good, and especially also for the countries, like now for you guys, it's good, and it shows the young players that there's a future, that there's volleyball, which is worth working for and training for, and that's amazing for volleyball. And at last, how many Estonian volleyball players do you know? Oh, that's actually, I don't really know. Probably not so many, and I couldn't name a lot. Probably when you say some names, I'll find some. Oliver Venno, Robert Teht, Kurt Tobal. Of course, especially when we played in Poland often against each other, he was pretty good. So we lost against him in the last matches a lot. But I'd say maybe four or five that I played against for sure are still in my head. Many, like I said, with not the best memories. So I hope we can manage today a good memory for us. Ready. Kuule, today nüüd, watching this rotation too, what kind of situation, how the setter starting set some kind of rotation and what is point. So, siis on nüüd from this list, you see what kind of percent and what kind of tactics starting to be on the block too. Start of the match. Selle järgi hakkame nüüd blocki ka sinna ettepoole kohe ajama. Seal on nüüd same position. Setter opposite, taking automatically a little bit more. Step inside, goal, seven, more the middle blockers. Siis on nüüd pipe at this position and outside hitter take at this player. Yes, all! Yes. Palju üldse lõpuks mängus sellest sõltub, mida siin räägitakse. Kas meistel ikkagi jääb ka meelde need jutud, mis siin videokoosolekul räägitakse? Ma arvan, et kindlasti jääb. Küsimus on ikkagi selles, et see igal mängijal kujuneb välja oma käekiri. See on nagu, seda ei ole vaja tõestada, vaid see on niimoodi. Ja mida pikemaks muutuvad mänguses sellised pikad pallirallid, seda rohkem hakkab see käekiri välja tulema. Samamoodi nendest olukordadest ja sidemängi asetusest tulenevalt, ega siis inimese psüühik on selline, et seal mingi rutiin on olemas ja kui seda on võimalik kuidagi nagu kindlaks teha, et mis ta mingil olukorras teeb, siis seda me proovimegi siin nagu nüüd kuidagi paperi peale saada. No vaatame siis, Schöps on meile võibolla kõige tuntum nimi, viimast mängus kõige rohkem punktid on mees, tema on siin ka pildil kõige alumine, mida on siis need kõrval olevad asjad meile näitavad? No näitavad seda, mida siis Jürgen meil siin erinevatest tõstetest teeb, mis on kiired pallid, mis on kõrged rasked pallid ja erinevad soonid, ehk siis eesliin tagaliin kiiretega ja siis eesliin kiirete ja kõrgete pallidega jälge. Ja siis on siia serv veel juurde pandud, millest on eriti osa kasutades kõike võrkpalliväljaku osasid, et ta on selline väga mitmekülgne diagonaalründaja, et siukest nagu kindlat olukorra lahendamistel ei olegi, et ta ikkagi suudab nagu igast näiliselt samasugusest olukorrast mingi muu lahendi välja mõelda. Sellel on mõtetu kõike seda eeldud teha, kui igale poole lõpuks lahendab? On, seal on lihtsalt küsimus selles, et kuidas siis blokk ja kaitsetaktika paika panna, et midagi peab kuskilt kinni saama või näpud vahele saama, kas see on siis blokis või siis talle tema sellise ebamugavama suuna jätta kaitses lahti, kus kohas me siis proovime selle üles mängida, nii nagu me täna alustame. No prantsused pidid mängima väga kiiret mängu, ma saan nii aru. Kogu maailm mängib kiiret võrkpalli. Seal Eesti? Ei, miks meil on ka ikka. Meie mäng on, ma usun, ikka aastatega järjest kiiremaks läinud, sest küsimus on selles, et millised stiile ja millised oskused sidemängijad tal on, kes seda mängu mängivad. Et eks aastat mööduvad ja võrkpall iseloom muutub ja see on kõik see, et ega tippvõrkpall ongi väga kiire ja mitmekülgne, et ei ole siukest väga sirgjoonelist ühest tagumist, et see teebki selle mängu huvitavaks. Kas see, et vastane sellist kiiret võrkpalli viljele peiks tähendada seda, et sina tahaks sellises mängus panna oma nii-öelda kiire side Makovski just väljakule või need ei ole oma vahel seoses, et millised, ütleme, vastasvõistkonna tunnused on?
No ei jah, pigem ei, et me ikkagi vaatame, mis moodi meil oleks võimalik nagu natukenegi sellist no, oma jonni ajada seal väljaku peal. Makovski. Yeah. How are you? Good. You are ready? Yeah, I was ready. You must be ready. You must be ready. Yeah, I know. But listen. See ka mida. See tähendab väga hea. On või? Vaata, maa jahtanud. Just. Keele kõlba jälle või? Ei kõlba. Ta Aavo juurde pärrasse minna. Parem keel. Ready, ready? Game ready? Ready. And finally. Finally. Couple of years, couple of times, almost player thinking about Europe in playing somewhere Europe clubs. Austria, Netherlands, Hispaania, Prantsusmaa, Germany, everything. You know, this is a very good point today watched what kind of level we have. How long step we must do to go to Europe. To understand, best team that France today opponent to us, let's see it, how good we are. Question is, no. Enjoy this day, guys. Pea kohe näitama, et sa liber oled. Look nervous. Hey, absolutely wrong. This is a focus. Focus. Kus me pomme teist süsti tegema? Enne musti pea võidma Tartu finaaliga. Selverist nagu sa. Ja muidugi. Ja just nimelt. Väga tore. Seda ma ei ta isegi arutada. Võtame üks päeva korraga. Seda ma ei ta isegi arutada. Sa ei ta isegi arutada seda. No midagi teha ei ole. See on kahe mängu kokkuvõttes, nii nagu Eurosarigi käib. Härra president. Kaalikas seal Kaali järve all, vaid selle augu kirutas meie klubi pall. Võitle! Kut. Come on. Võta siis see. Võta sa Edi ette siis. Starting with Luka anyway, on ju? Yeah. It's surprising to everyone, because information about us only just one match. This is the dog of this game. Yeah. So let's see how they go, how they go to the running. Yeah, okay. Ready. Serve and block two. Võibolla saame game'i kätte. Mõni arvab, et ei saa 10 punkti, me arvab, et me saame game'i. Ma arvan, et see on rohkem. No väga hea, ta on skeptikud. Skeptikud ennegi siin läinud. No nii, Saarema meeskonna poolhoidjad enne euromängu. Kui on nii kõva vastane teisel pool võrku, siis milline on see asi, millega fännid on rahul mängu lõpuks? Kas see on võit või te sellisel puhul natukene ka lepite millegi vähemaga? Ilus mäng on ikka kõige tähtsam. Ja loomulikult me tulime siia võitma. Samad sõnad. Võidu peale. Mis need Saarema võimalused sellise klubi vastu võiksid olla? Seitsmes mees väljakul, nagu me siin oleme. Ja eks nad on tublid. Loodame, et kõik õnnestub hästi. Kes need Saarema meeskonna liidrid sellises mängus võiksid või peaksid olema, kes seda mängu üleval hoiaksid? Loodame siin kapteni peale ja treeneri peale. Nemad otsustavad ja panevad paikam. Kaotama ei pea, nii teadis juba muissel ajal suure tõllu pea. Võitle! Game ready. Come on! Everyone!
mängus, tempo mängus. Mängu! Rau! Või kõik õik! Rohkem kaasa! Lotser! Hea kaitse, hea kaitse, hea kaitse juba käes! Ati on! Üks olukord seal, appi ei lähe kogu aeg. Fokus, fokus, nüüd on 20 points and over, remember this. First ball, ho! Kontra ball, more to the first line, middle blocker and four, ready. Chips only back, bad ball to the back line, line open, playing. Line defense. Last moment, hey, last moment change direction, that's there, middle, more to the six. Let's move it. Vai, hei, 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 nüüd, oh! Point to point, mängu tagasi sealt jälle, hei! Maksimum, maksimum! See ikka sinna, juhu. Mis asi? Võtan Chepsil ainult välja. Ikka, ikka. See on madal või minu viga? See, ei, ei, lihtsalt seal oli, läkski väga kuradi rapsimisest kiireks ära. Või kõige, või kõige, või kõige. Esimene game juba pärime kuue peal. Ei ole, ma mängisin esimene. Esimene game mängisime kuue peal juba, noh. Ise ka, ju. Bravo! Bravo, bravo, bravo! Sellepärast, et sa diagonaalis vastu, nii kaua kui sa sinna jõuad, on see palju pära löödud, muud midagi. No, hästi, paneme su viie peal, löö serv üle. Ma ütlen ise tammele. Mis ta on nii madal või kus ta tuleb? Kas ta tõstab nii madalat üles selle või? Ma ei tea, mis see tuleb. Ma ei tea üldse, ma ei ole mängis. Paide väätsa, noh. Sinne neli. Ei tea. Ei tea. Ei ole pildin. Oh. Tamme! Viie peale! Number viie peale! No nii, nüüd oleme publikust üles leidnud ühe mehe, kes on tulnud 4,5 tunni kauguselt siia Saaremaale. Tartu Bigbanki manager Hendrik Rikkand. No mis siit siia toob? No eks ikka see euro võrkpall, et vaatame siis ära, et mida see tase endas kujutab, et kui järgmine aasta võibolla Tartuga lähme, Bigbank Tartuga, et siis oskame mida oodata. Nii et, aga Indrek Pulga te ju suvel juba tõite oma meeskonda Saaremaalt. Kes nüüd järgmisena tuleb? No eks hoiame silma tahti, et vaatame, kes see silma jääb, aga praegu osa löödes võtaks pigem sealt prantslaste poole pealt kedagi. Rahakott ei luba. No eks see selgub. Vaatame, loeme raha üle pärast mängu. Seis on 0-2, aga kas Saarem on isegi üllatavalt hästi suutnud Prantsusmaa tippklubile vastu saada? No ütleme nii, et prantslastel on ikkagi näha, et kui olukord läheb raskeks, et hoitakse lihtsalt nagu seda tase, et võetakse just kui üks varukäik ja lisakäik ja mängitakse ikkagi game lõpud enda kasuks, et ma arvan, et ikka väga raske on siis game kätte saada saarlastel. Au! Vaida, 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 vaida
it's fighting to the every single goal. Hey, come on, nothing to lose. Just ready. Don't give up, guys. Hey, fighting. Oh, just. Just ära ja julgestus järg. Mängus. Ille Tali, Urmas Tali abikaasa, no ütle, kuivõrd kerge või raske selliseid mänge on kõrvalt vaadata? Tegelikult ma välgin väga palju oma meest seal treeneri pingi peale, et mulle vahepeal mõnikid situatsioonid lähevad, et ma vaatan, et mida ta teeb ja keda ta vahetama hakkab, et noh, minu jaoks on samamoodi töö nagu tema jaoks, aga loomulikult on väga äge, kui need lõppevad positiivselt, et eks see on väga suur osa meie kogu pere elus. On sellised mängud Urmas jaoks ka väga erilised? Ma arvan, et tema jaoks on eriline iga mäng, et ega ma näen, kuidas ta valmis saab truused iga mängu jaoks. Et ma ei näe ühtegi mängu, et ta ei teeks eelnevad kodutööd või et ta istuks enne mängu oma paperitega kuskil. Et ma arvan, et loomulikult on see üks osa su kõrgemast võrgpallist, aga tema jaoks on iga mäng oluline, et seda näha kõrvalt. Täna on Saaremaa küll kõvasti võidelnud, aga tundub, et tuleb ikkagi 0-3 kaotus. Kuidas ta, ütleme, kaotusi üleüldiselt üle elab? Kas ta võtab need koju kaasa või mitte? Ta elab väga palju enda sisse seda, aga ta ei räägi palju sellest. Aga me koju minnes vaatame uuesti mängud üle kõik. Selles mõttes analüüsib ta kindlasti pikemalt veel. Et see mäng jätkub veel pikalt peale seda, kui siin lõpuvile on. Harri! Põl, piir lahti! Harri! Jaso! Siks! Jaso! Nurgad mängivad! 4-4-4, Harri! Rahu! Uuesti! Hea, defense! Jaso! Jaso! Two last set, everything is possible! Fast hit! Loksuta serviga! Osav oled! Everyone! Come on, guys! Go! Yes. Let's go! Vahe! Üles! Rau! Hei! Okei. Okei, graf. Uuesti. Ongi raske. Ise! Uus pall jälle! Pea külmaks! Tuletame veel! Nurgad mängivad! Pikad vahemad ja hea läheb ette poole! Üles! Uuesti! Ette poole! Jalg üksi! Ette poole, jalg üksi, on lahti! Ei saa, õige, rahu! Vai, Harri, targalt!
Davai! Hästi, good fight, guys! Good job, guys! Thank you! Tänan! Up, keep up! Hey, good job! Bravo, guys! Good fight, boys! Thank you! Aina, lähme patsuga! Tule! Aitäh! Tänan! Good job, Eddie! Good fight! Seal on, jah. Saab äkki kaks lauset kiiresti? Ikka saab. Mis see emotsioon on praegu? Rohkem sellist kaotuse kibedust või? Ei, mis siin kaotada, ei olnud midagi. Ega seal oli peale teist game, ütlesime juba, et ega meil ei olegi enam kaotada midagi. Kõrvad asjad natuke paremini teha ja veel paremini, kui me esimene kaks game'i tegime. Ja siis oligi, et natuke andis vastane oma servil järgi ja meie saime paremini kätte ja lõime ära rohkem, kui me esimest kahes game'i, siis oligi võibolla siuke nagu... Siuke nagu üks osa, kus me hakkasime kandma ja kapten tuli kolmandast skeemist mängu ja võtsi võistkonna kaasa ja nii nagu peab olema. Kõik on võimalik.